La lavadora acaba de llegar. El transportista te la deja a pie de calle, no te la sube al sitio y dice que en sus reseñas de su hoja no te la tienen que entregar en casa, sino te la dejan a pie de calle. Está sin instalar, sin nada. Y al estarla desmontando para ya instalarla, percibimos que hay gotas de agua, huele a humedad y no tiene reseñas de usada, pero tiene humedad. Y está recién saliendo del plástico.